Ar zodi beçar hotá mainné de óile, íba yián ekkán maiyafua, ekkán maiyafua. Dusara lombor mazé beça zodi honó mikká tuáñcce de óile, beça ettún beri faile dilor mazé kúci lage, kintu añárar zamanar mazé Hozrote Acraf Ali Thanobí rahmatullah alaihi nizor kitabot lekér, e zamanar maiyafuaindor hásiyot hondilla karone, góror mazé beçar muúntu mamuli hoór bili, niróc hoór bili, oinno fara gura hoór bili zibon goré, honó biya cába mela tebeccar mazé maiyafua de hazi mazi za, héndilla maiyafua gottú mele tóile maiyafua de boro gunágar. Zonnán háram hoiyé. Añárar decór mazé endilla beci yián asé, asé, amógi ói. Cúting zai gaiyé Januarir mazé maiyafuaindilla Id aiyé de, Id aiyé de. Taiyó na hamful no táile udár loibo. Burá burainna mikká óile aggóttun aggó udár loibo. Sáti mikká de hoddá de amikká óile udár lo. Ó maiyafua, héndilla zodi maiyafua átor mazé mehndi lagai, hañdi mazé hoór bili aró gair koumor muúntu daháibar lagi de óile, beça to bái mana no goré de óile, ite doiyus. Sinki zimma maincólla, Allar nobiye hádise pakor mazé jonnotore háram goijjé de, ere bútore sinki zimma doiyus asé. Doiyus hoó de ze nizor maa boinore gunar mazé ke sai de bái doiyus. Doiyus no niki de añára bekkún doiyus. Kiyá doiyus ki óiye de? Kiyá baf nai? Aijja añárar beçiyain ze gair koum ókkole cesta gorér de añárar beçiyaindor burká kúlibálla, mekap kúlibálla, uddé matá kúlibálla. Maiyafua de mazé gom hon no táile ar ekzonottú maile zar, siyol no táile maile zar. Cúting zai bara gottún átor mazé mehndi lagai zatte. Ó maiyafua, hañdi mazé dahá goitte bara razi asé, gair koumor dahár, héndilla dahár de maiyafua, tui yián botta guná goijjós. Hotá buzí faron né? Héndilla hañdi mazé dahá goitte beça duruttu aicce de óile, beçattún góror mazé goli baicce ma tore deki ar beçattú kúci laga foribo. Beçattún tore deki zate ocánti lage, tui nekkar maiyafua no, tui botkar maiyafua. Beça zodi góror mazé no táke de óile, beçar amanotore maiyafua 3.5 háiya diyanat yián hefazot goré, íba yián ekkán maiyafua. Beçar malore hefazot goré, ar malore hábai no dile yián ekkán maiyafua. Beçaye zodi beçar fore honó ekkán zodi sóon goijjé de óile maiyafua sóonottún beçare bori bori matalab. Beçaye hoó de yá tui zodi foranore matot de óile tolla mamala hene diya. Maiyafua yó zodi beçattún sóonor kofora no íba tolla no mati táikte de óile, íba nekkar maiyafua, beçattún sóonor kofora íba tolla goijjé de íba botkar maiyafua. Hotá buzí faron né? Héndilla, e sairgán hasolot de maiyafuar bútore táibo, hé maiyafua nekkar maiyafua. Héndilla nekkar maiyafua táke de óile, Allar nobi Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame dukore kúci kúci rakí diye. Maiyafua zettót mazé beçar nacúkuri goijjé, Allar niyamotor ehsaner nacúkuri goijjé, cókot bodoitte óile, ela dui sobor óiye, tesara soboror mazé sair sobor goijjé, bibire Mokka Córif di baade mochúr de sair sobor. Ar ek sobor diye de ere otode kobilaye Jurhumor sordar fua, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamor fua Ismaile biya goijjé de, tui nekkar maiyafua. Ó, ore no sine, ore tor hosam hoçé, ode ojore hoçé ni, ore ar tor ma boiyo na. Ode attu samone bole baire giye goi, kengori sobor goralle Allah cúkuriya goijjé. Bebe samare ode añí zari goi, zari goi ta gorom mare ode cúdu tore nise nise rakí diya. Yá, endilla rakí diya óile, íba nekkar maiyafua de Allah. Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrot Umme Sulaim radiyallahu taala anha, pegambor zamanar mazé fua barik maiyafua óiye, maiyafuaindor bútore bahadur maiyafua. Íba nizor suami hoósa, musafir zattót mazé gorom mazé hoilla tular ba to biyaram accíl, ken ekka bála hoiya. Aiyé de, de din aiyé re din fua bar entekal ói giyé, entekal ói giyé, entekal óiye, gorom mazé hoiya ma hoiya gai. Hoiya ma hoiya, ó Umme Sulaim, tor fua zibá zaibar mazé tor tomar hoilla tugura biyaram accíl, hoiya ken óiye, ó alhamdulillah, thanda óiye, ken óiye, hoiya? Thanda óiye, maiyafua fuare arek zagat loi giyé, ar morotare hoótte zai giyé, Hañdi hañdi beçar dháke zaiya beçattú golla bangori. Ede Raziya bole tara biya di diye done, góror maze kúci azi dóijje. Biyane zore beçare hañdi dite zai, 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 Allar zate pake tuáñre ekkán doulot din, niyamot din. Allar zate pake niyamot din hári loi giyé dói, tuáñttú magi loi giyé dói, tuñí ocánti mani giya. En zettór maze Utba ye guán te gari giya, pegamborre bisar diye goi, pegamborre yar maze Hozorot Umme Sulaimore aró dhonnobad diye giya. Ó Umme Sulaimore hoitam, aijja ratiya tuáñra ze milmila óiye, zommat Allar zate pake tuáñra ze beci nekkar morot dibo, aró dua óiye, Allar zate pake nekkar morot dibo. Ar decór maiyafuain endilla, fua zodi moijjé de óile fuar ocántir maze, kiriyadari gorar maze bina totta zaiya, hoito musafir to giya gam no dibo. Aijja Hozorot Umme Sulaim yottor maze hoito, hoito motto gom laiggé ban nekkar maiyafuain tara hoito bilare, ar tara Hozorot Umme Sulaim, Allar nobir to Hozorot Umme Sulaim Allah, ar to nekkar morot bole dua gora hoiye. Hoito na bhai? Etolla Hozorot Ismail aláihis salatu wassalamor baf Hozorot Ibrahim aláihis salam maze fua, fuar bibire keén hoiye, cóto dóronor bibire razi óiye, hádis na óiye. Ó Allah, aijja to bura lage de, tuáñr zonno, óde keén hoiye, sola fera ar fúzalle Allah cúkuriya goijjóm. Óde cúkur nize nize razi óiye, tore nize nize razi óiye, tui to Allah cúkuriya goijjós. Tóile e Hozorote Ibrahim aláihis salatu wassalamor futor de Ismailor bibi dilla, añárar maiyafuain dilla nekkar bonibálla toufik nosib goró. E Hozorote Ismailor nosolottún añárar nobi jonabe Rosul Makbul sallallahu alaihi wasallam tóile añárar nobiye hádisot formaiye, "Ana ibnu zabihain", añí duwa zogorate logiyé de maincór fua, uggwá óilde Hozorot Ismail, ar uggwá óilde pegomboror baf Hozorote Abdullah. Kene? Lamba ar maze to gótona ókkol asé. Abdul Muttalibor Allar zate pake hásol gorí diyé de. Zamzamor kua, kua bot aiyé. Abdul Muttalibe Zamzamor kua kútto giyé, kútto giyé mattor mattor kabar ókkole kútto no fare. Ettór maze Abdul Muttalibe manúic manúic de. Allar zate pak, tui zodi more dóiso de, bodda bodda boli boli morot fua dóriya. Ento uggwá fuare tar rastar maze kurban gorí dile na. Ó dada, Allar zate pake dóiso morot fua diye, ento ori giyé de, pegomboror baf Abdullah, zettór maze, mehman mehman maze, manúic mutabek zogora cókur bai laiya dóra. Ettór maze mottar kiyé no fare, boine boine, endilla endilla zogora kurban diyalla. Mottar uggwá kain name Abdul Muttalibore buz diya zana de. Ó Abdul Muttalib, ekkán ham gorbe, ekta hottó. Ekta hottó, Abdul Muttalib tor fua Abdullah nam diyaró, ar ekta hottó, Abdullah nam diyaró. Abu Lahab. Ó Abu Lahab, tuáñr morhum bái Abdullah tún yetim baiccá goto goijjé, etna kúci no gorí. Abu Lahab nizor báñdire bóle azad gorí diya. Abu Lahab nizor báñdire bóle Hozrote Abbas báiyore hóbor diyé, "Ó báiya, tor hálot keén, duniyar mazé tui kafir mora moijjé, tor hálot keén, more dao zana." Duniyar mazé báiyore hoó, "Bái, mor hálot beci hóraf." Kintu tui sombaror din hoóde, 2 tarikor mazé pegambor hoilé, din hoóde bosóror mazé ekkán din Allar bade bade. Mor bái butui de Allar hukum mazé, bade azad goijjí de, hétolla Allar bade bade, din more aram de, amar bodola mazé. Ó sale barar musolman, ze nobi óiye de, te amar hukum mazé bade azad goijjí de, Allar bade bade. Din de aram de, musolmanor fua. Pegamboror lói sunnotor mazé zodi zibon háraite óile, pegamboror hálot sai sai, pegamboror saidde fora din nire sai zibon yapon goijje óile, Allar zate pake guarantee, guarantee, incaallah, incaallah, manúic íbare jonnotot dibo, ya, no dibo de? Ubare zodi bana kabor bade, gola zodi kabor bade, kuforor halotor moijjé óile, cúddor baibotor nobuwotor inkar goijjé óile, ibare zodi Allar zate pake bosóror mazé din cánti goijjé óile, musolmanor uore din no dile, sunnotor bútore zodi zibon háraite óile, ibare Allar zate pake guarantee cánti dibo, ya, no dibo de? Allar zate pake añára beggúnore nobi sábor zibonore saite aró zibon yapon goríballa toufik nosib formo.